kiram tani phain kare troxier ni katsam thang song tumpen patir piponsi Guwahati rong sopia long kedo Amkagiri Karbi Boys Hostel alongan Humridam Humridam mahut ke thek damlong lake hatak kido lo chalio somaratum kido kisung lapen ahem kiru jiang ringsi thek damlong lapen de Karbiang Autonomous Council ke thek kidinga tum phans tame bangso kisung pen kachepa jok jia phan abatai batai lo chuningra lo kachupidam sita non anta kerapa vipusi katsa aham phangasong mate katsa klembang administrative secretary Joyrong Pia Hinpen News 24 Karbiang long abhirang kya phan nang thana patini dun lapente hata kido lo chalio somaratum kidu kisung pen ke pajok jia phan katsa song pen un anke chirap chito dunji puta ningje pon News Desk report News 24 Karbiang long Karbiang United People Association thiek pen kaupa Bukajan District Committee Kedam tani phain kora pho ani atna ro por phai hinia por bali pothar senso be LP school along klembang amai pedopon mangso mai long mai chari ponthom sing rong phar mai pu kaupa BDC lapente mai ki phalam theke jai ponake ronjit lek the kongchon bang kaupa BDC Bukajan BDC kaupa tumpen saike dengpon Karbiang long aduya hoy cherai kom thek japhan lam thek cherai pon lapente class 10 student atumpan free coaching than ponji puta siding kicharai komi lapen ga duya hoy ni tum kichelang ponji la sofa ni tum bangso kapa kem akimangke lapen ni tum school smart fan student fan non free coaching class 10 student fan ni tum free Baliputa pen berita panda ponjot lo singbe News 24 Karbiang long Harlong bi mate sildubi lapen hoja adak dolong kawe jok rat ka cheleng kisungna West Karbiang long district arlo kopilia langro athak nona matke hinia dolong dola kiruni lapente tungpreng aro bonta bangso delong arta ke ongwa jok muani sijongsi arni sibet hinora pet punte kacheleng sung pigi pusi hata garata tum ninje pon kiruni pen berita panda pon mohon teron News 24 Karbiang long Pini kacupang lima putapang rumpet pen kuti sikele kaya tangka sai klem klepin pen kacupang lim det pu akoi PC Juwa Jagram Met Satum Dongkam Kam PWD Asai Hemathengnu along Cuci Junje Pin Pen Pini Kacesong Asai Gideng Po Juwa Jagram Manch Mate YJM Pen Pini Patir Pipon Ke like 6 hours hunger strike Nilitum la bangsu Kacesong Pon Ke Pachu Hejong Long Ni Etowar Long Isi Karbirong Sopi Atowar Lo Ambari Isi Bangke Kolonga Pathar Po La bangsu Atowar Alang Nitum Thangna da Cycling Pin Pen Department atum completion certificate pi det lo la pen contractor atum setami la bangsu tangka bai chupang limit det lo la bangsu ko thang nilitum pachu het governor phan setami pinpura lo nilitum pajir iglo setami nilitum akemang mate prabjin men alang litum ingnang ponangji po pinier ni ingnang pon pede nilitum ning duk tik lo lasi nilitum pini sai jok jisi la bangsu hanga sek pa deng ponang kok lo la pen nilitum demand ke la hen no prabjin pen kachupang lim officers la pen PWD official atum ne ponangji Jong sin nepon pip lo dai ke bang jilang arni bang ke nilitum la bang suka che song mi de ke theong ong po la pen chu nang litum media pan kar jugang tung athebang la han lo Karbiang long Autonomous Council kachari la pen state government atum jong se ahok pet corruption na puthak against la pen zero tolerance against corruption pu jong si ahok pulote prabjin men dak CBI inquiry nang padu igno PWD department boithalang suru division long jong se padu di pulote nilitum la bang suka che song ami de ke theu